abo sung saimano aborok sabo sung tipramo tha pulen chini tabu jora sung khaipayo sung sabo boro thang sabo bo boisung sabo tong sung jotono saimano omoni bisingo tiniwo borok je saka sini Tifralen haikaba gerta Tifralen no borok nasigi nuhuro talhai hepono tangi masuja thikno talne kebo nasigi nuhuro hepono tangi meya kintu tini omahai kok sanai rok salsa borok bo Tifralen hini borok bo rasdi khlai khaija ang sanan musuma ko mahai tini wo borok je Tifralen hini borok je agiwo je sai phaimani ang tini ke borok ni proof manka borok buku basi miset tipara sana mo thangnai haikaba Tifralen hini borok sani tung bon baganya tini sung proof manka tipra mo thani bumung nawi BJP o habai borok kisu ta facility nanan bagai borok tini mahike aborong borok ni mungwi borok omhake tini social media borok viral khai hasi tebo sanamu sungo jagao tino jagao je mukhang nukjangnai haikaba je ar thanai rok tipramo thawo tabo sujora borok salsabo meeting o ongkhoria salsabo borokni sini Tifralen haikaba gerta Tifralen bagi borok sak tharmung gurui borok bahke tipramo thang mangkhaba borok tipramo thanungake sini bar ta gajalawo kwbangma sini okra rok tongo sini leader tongo borno borok nukhumu sungbo saiman khumu sung bongno tipramo thani sung tapon sung saini hasi even 2023 ni nirbachano borok bud duriya sungno baike borok tipramo thangmangkha borok tipramo thani saman ingkake just BJP borok malis nana bagisi borok ekdino thingnu borok tini saka Tifralen nangu Tiprasani bagi dofana bagi tini tamgai Tifralen hamjewi borok Tifralen ria no rimeya naino hanjama jaga borok tini tangi thangka obono sungle tini proof mangkha borok dofani bagi tai je mukhang nukjangnai haikaba je ar thanai rok tipramo thawo tabo sujora borok salsabo meeting o ongkhoria salsabo borokni sini Tifralen haikaba gerta Tifralen bagi borok sak tharmung gurui borok bahke tipramo thang mangkhaba borok tipramo thanungkake sini bar ta gajalawo kwbangma sini okra rok tongo sini leader tongo borno borok nukhumu sungbo saiman khumu sung bongno tipramo thani sung tapon sung saini hasi even 2023 ni nirbachano borok bud duriya sungno baike borok tipramo thangmangkha borok tipramo thani saman ingkake just BJP borok malis nana bagisi borok ekdino thingnu borok tini saka Tifralen nangu Tiprasani bagi dofana bagi tini tamgai Tifralen hamjewi borok Tifralen ria no rimeya naino hanjama jaga borok tini tangi thangka obono sungle tini proof mangkha borok dofani bagi tai Tifralen tai gerta Tifralen bagi borokni khawa sak thamukri borok dofana hamjigya ek number kop tomuno borok dofana hamjak tonghangke tini tipramo thayakrei BJP thangoni borok tini social media o viral khlaiga khumo borok nije saibo no haisi tini wo borok ni khugo sungje khnaka agi sini borok marang orino ex minister sini okraku sini sar NC deborok mani netikte borok kwbangma samung khlaike ni tini sawaisi tomungno tiprasani bagi samung khlai tongake nung tini Tifralen gerta Tifralen bojaga pherba amono ang sanamu sungo jaramo hai byakti rokno norok dofano ta kebingdi Tiprasana ta kebingdi
norok tomung no kebang no musung hangke khlaina musung hangke nogo tongui surup sake nor jak khaimani nor khlai tong tipra sano haiko basi ndo phano khoire ni khaina ta naji hasi ang nong no konyen musungo tingno grontontro aino jamu sumani jotong sangkhali mano khlaidi hepono tipra sano abo sing thangsani mario sini bobagar ni tikte si gerder tiplen sing manan bagi thangi tongo o jago sini tipra sano ro ori pori khaina bagi nor ta sati abang nong no koimo noro kuno mote ka phano do phano ori pori khaina ta naji hamba jasung sini 12টা Rajala Assembly Constituency haikaba 12টা Rajala Block Committee ningai जों दिनै press meet ma faika ang block president tei arojao ali logewa tongo borongna Samuel Deborma chini block ni secretary tei chini block ni cashier borongna Mukesh tei ani ganawa tongo Amen Deborma organizing secretary tei chini block committee ni members rok tongo ini जों press meet ma faimani ka omono chini 12টা Rajala Assembly ni andaro West Rajala ADC village o tini जों khanakha haikeba nukha kisu BJP ni netriteo borok am haikeno sauje ageo tiprama thatongmani tiprama thano hamjagyawe BJP o joining khaikha nei 29 family 97 voters 29 family ni 97 voters borok tiprama thana yakare BJP o thangnai tini जों kisa media o nukha abo जों saimano tei जों khobar bo nakha जों saimano je o je tiprama thana yakare BJP o thangnai humani abo totally false abo mitha tamni humale borok जों ADC election finance gang bahino aborok IPF ti kerekha boroni supporter kerekha nei ti pramotha finance bagai saitok jak ti pramotha finance bagai borok dofani bagai soi samung khainani ya borok post ba position manan bagai borok saitok lai dong dofano borok no phai thansani chobawo khaidi nei borok no sawi borok finance saitok laika phiaba aboni yagolo जों naikha जों observe khaika ang nijeso block president tongmani ang borokno CCC niya je borok tiprama thaw tongnai chini block committee ni ngibo borokno je tiprama thaw phai honai जों truly जों saimano je borok जों bai first phaiak ar tabuk borok asomoyo borok जों bai phaio honai buibai kisa misa khana jakmani bagai borok tabuk teisa borokni saksakno proof khaina nayo je जों tabuk BJP o thangnani honai media tei phunuk jagoi borok abono mileage nanan bagai aborok saitok lai dong जों abono sana nayo tini je tini borok amhaike media o BJP no tiprama thana yakare BJP o phaini samani abo totally false जों amo phai honai जों truly जों saimano je borok जों bai first phaiak ar tabuk borok asomoyo borok जों bai phaio honai buibai kisa misa khana jakmani bagai borok tabuk teisa borokni saksakno proof khaina nayo je जों tabuk BJP o thangnani honai media tei phunuk jagoi borok abono mileage nanan bagai aborok saitok lai dong जों abono sana nayo tini je tini borok amhaike media o BJP no tiprama thana yakare BJP o phaini samani abo totally false जों amono borokno aborokno tiprama thawo जों bai support lai thansani mario buagrano logere nani borok kundino phayako abo totally false amono chini borong gunang block secretary Samuel Deborma bo jehetu nearest wa tongma ba tei bo chini sub secretary bo amono te rik sawi clear ke sawi khana nai ang bono tabu jora ya bele hambai sini media rono tini 9 तारीख May 2023 Sumnukha social media wo Takarjola 12 Takarjola assembly ni bisingo khobjak West Takarjola ADC village o tini kaisa BJP ni joini program ni sing social media wo
abono nugui sengtini tipramotha ningui sengobon sengtini saranayo tinibo borok je sakao jagao 29 family haikaba 97 voters tipramotha yakrui BJP habbo ni borok je samani abo totally false abo sengsaimano aborok sabo seng tipramotha pulenchini tabsu jara seng khaipayo seng sabo boro thang sabo bo poisung sabo tong seng jotono saimano oboni bisingo tinio borok je saka sini Tipralen haikaba gerta Tipralen no borok nasigi